Akashvani Kohima, lehalen nyat, hapnap. Hibak shat kabu haban banga tai shi shanap pachene phum kapchan shang chongpang nipang. Sha chang te liang shika homai e kahan, shong ai shung nyu sha muk te. Union Minister Amit Shah homai e belai, shokali, lak nyi huk shingai, Gram Panchayat sai Primary Agricultural Credit Societies, pangai tukan. Nagaland University homai undergraduate ai result declared gai dike hada Chief Minister Neiphiu Rio homai Kohima le new state of the art Putuno Hospital Complex pangai tu dike. Lek pasha chang te, Union Cooperation Minister Amit Shah homai e belai, ngoi kan gangpung nga mong a ka shokali homai lak nyi huk shingai, Gram Panchayat sai Multi-Purpose Primary Agricultural Credit Society pangai tukan. Hada haya Amit Shah homai mani, khok mani International Day of Cooperation thai yo ka Mahatma Mandir, Gandhinagar ai, Sahakar Se Samriddhi kapchan address gai hipak ka idike. Shah homai, ka mukai ba district, hada state cooperative ka ganchu belai chumpungai financial transactions, cooperative bank ai yahan hada haya, cooperative bank network gong ko an chingai shi. Central shokali homai, ka mukai cooperative sector ka gong shu ba ka khai gai ai tuk belai, Shah homai cooperative network tahan chingai shi mongshang dike. Nagaland University homai undergraduate Bachelor of Arts, Commerce, Science, Computer Application hada Business Administration shiyong len ka ya belai result declared gai dike. Paushep, 8435, shu ba ka 6147 okpa tang dike. University homai shayan belai college principals ngai cha authorized personnel tui, lehalen an bahuk ka office hour hipak ka mark sheets te yahan e dike. Exam controller homai e belai, mark sheet correction gai hene application na, lenyang huk mong a ka university ai original mark sheet ma chami submit gai han e dike. Nato e re-evaluation na, college principals homai, lumami ai office hour hipak ka, lehalen haba ali mangi submit gai han e dike, hada result a university website www.nagalanduniversity.ac.in dot ai download gai okhan. Chief Minister of Nagaland Neiphiu Rio homai mani Kohima daklen ai new state of the art Putuno Hospital Complex pangai tu dike, kapchan ya ba hipak ka Rio e belai, haba mili shama shemai pusha huk nike, chila ka shongba private inpatient medical facility nyuba shanga state of the art complex ka chai ba nike. Babai founding family vision am ka chumpung e mongshu ai khi ai tuk ba ka mangi shu dike. Chief Minister homai e belai, haba milisham pang ba tuk ba ya ngoi kan shingai shi, tuk okhan monglam nyuba hada la ba nyuba nike. Advisor for Home Guard and Civil Defence, Fire and Emergency Services, Relief and Rehabilitation, S Kissamo Yimchunger homai, hat ngani pungro phang kaba Salomi lai, Sampoornata Abhiyan for Aspirational Block Khonsa pangai tu dike. Thai yo ka e belai advisor homai development project phi ka han ya an chingai shi, shung nyu shu an chai e dike. Kiphire Labour Deputy Commissioner Tamsowati Longkumer homai Sampoornata Abhiyan chung e dike hada pau ma mai shi han ya ba nurses, Anganwadi workers hada block kai ba accredited social health activities am ka thintu shu dike. Akashvani Kohima kabu sha chang te nato ai shum nyipa, hada ba sha chang te News on Air app, hada AIR News Kohima le YouTube channel ko pang okhan. Parliament ai budget session na haba len haba nyi ka pang kahan, Parliamentary Affairs Minister Kiren Rijiju social media post ka shayan belai, haba session na munyek len an bani tha shi chong kahan, hada papai e belai, Union Budget 2024-25 ya, haba len haba cham ka Lok Sabha lai hu kahan. Rijiju e belai, President Droupadi Murmu homai ganchu belai, Government of India homai budget session House ni lai ba Parliament summoning kapchan ya han chingai shi proposal shu ba ka mong ba nike. Vice President Jagdeep Dhankhar homai e belai, ka mukai ngoi kan hipak ka thei la tu homai nying ok ba nike, pabai e belai, thei la homai kan ba hada la bu homai ka muk anye ta ba she ba lay ok han. Mani Kerala lai Vice President homai Indian Institute of Space Science and Technology, Thiruvananthapuram mai an bani babu graduation ceremony ya ba ka pabai e belai, chene ka muk ka ta ba she ba lay nike hada Global organization kaiba International Monetary Fund hada World Bank au chumbung i man ngi ai ya ni ke. Gangpung 50 lai e hana Rendemo Audio paba Nyonyu Len 51 ka Zevera Stream Kohima lai yung i shan lang ba paba lai mang na tang i nyu ba Wokha District kaiba Pangti ching ka bu nya yap pu paba hu mai yung ka lang ai nyu ba shinyak tang de ke. Nodal Officer of the District Disaster Management Authority L Jongchibemo Audio hu mai nying ok pa lai. Haba mang a mini Doyang yung nyu lai Botong Resort tau ma Zese Iryu area lai tang ba ni ke. District Police hu mai legal formalities ta tam phai ka sham am ka mang ya shu te ke. Sha chang ta to she ka shung nyu sha muk ta shau cham yok e ka han. Union Minister Amit Shah hu mai e ba lai shukali lak 2 huk shingai Gram Panchayat sai Primary Agricultural Credit Societies pangai tu ka han. Nagaland University hu mai undergraduate result declared kai te ke. To ba lai Chief Minister Neiphiu Rio hu mai Kohima lai new state of the art Putuno Hospital Complex pangai tu te ke. Akashvani Kohima ka bu sha chang ta habai to bu gai ni pa sha ang kushulok pa pang han.